Ma olen täiesti magamata. See põhjus on loomulikult väga lihtne. Minu kallis kolleeg Robert hakkab täna maandama lennukit täiesti ise. Sa teed ära challenge'i väljakutse, mille me sulle Jüriga esitasime ja ma eile õhtul sain aru, mida me oleme teinud. Me oleme täitsa hullud peas. Mõtle, kui see nali, mis algas pool aastat tagasi, napid pool aastat tagasi, et oh, teeks üks see pulli ära ja siis mõtlesime, et teemegi ja siis me olime juba lennukoolis juba, siis juba mingi lend toimus, mingid videot tulid ja ma mõtlesin täna üsna sama asja. Ootaga, nüüd ongi ju nii. Kuidas sa tunned ennast? Kuidas sa päriselt ennast tunned praegu? Kuna mul on olnud nii hea õpetaja, et kui keegi tahab piloodiks õppida erapiloodiks ja saab sellise õpetaja nagu Tõnis on, siis ma arvan, et ei ole üldse muret. Ma tunnen hästi, nii õpetaja, kui ma ise tunnen, et saame hakkama ja täna ühel hetkel siis teda mu kõrval enam pole ja ma olen nüüd üksinda oma kätte. Aga tegelikult ongi, mis on minu jaoks ka šokeerib, ma arvasin, et sa oled selle nagu ise juba harjutuse käigus läbi teinud selle üksi maandamise siis, aga ei ole, see on tõesti sul täna päris esmakordne. Ja ma olen ise maandunud niimoodi, et õpetaja on kõrval, me oleme lennanud, harjutuse teinud ja selliseid vajalike manöövreid õppinud, aga nüüd on siis nii, et me teeme nagu koos selle lennu ära ja siis ta jätab mind ühel hetkel üksinda ja ütleb, halleluja. Pane siis prill ette. Tõnis, ütle palun, kuidas sina ennast tunned. Ma olen ka kera kuues saadik üleval, ma ikka mõned on nii sina oled magamata. Saad aru, kõik me oleme magamata, välja arvatud Robert ise, kes on vana tau ise. Tõnis, sinul on ülatada Robertile üks väikene detail. See on lips. Mis lips see on? Lips on selle pärast lihtsalt tegelikult, et meil on täna pidulik sündmus. Ja pidulikul sündmusel ikka olakse lipsuga. Kantakse lipsu. Esialgu paneme selle lipsu sulle kaela. Pärast vaatame, mis sellest lipsust edasi saab. Lipsu kohta ma võin nii palju öelda, see lips on ka mind teeninud. No paneme kaela. Pidulikult lips kaela. Lipsu kaela. Siin ta on meie piloot. Nii, sinu ja Jüri kingitud prillid lähevad mulle ette. Aviaator prillid nii nagu olema peab. Selleks, et olla nagu väga hästi ja värskelt valmis tänaseks lennuks, me läheme teeme koos kaks ringi. Siis me tuleme siia perrooni juurde tagasi ja siis tõmmame kõrvaklapid niimoodi naks-naks lennukis lennukse kinni ja sina lähed. Ja ma hoian sulle Robi pöialt, see on lihtsalt hullumeelne. Ma saan aru, et sina lähed praegu lennukisse ja me näeme siis, kui sa sealt lennukis tuled. Siin ta lennuk mul on, lips on ees, prillid on ees. Ema ei tea, et ma lähen selle tegema, nii et teeme ära. Istud on valmis, lennuk on valmis, kaamerad on valmis, õpetaja on valmis, Piret ei ole valmis, aga hakkame minema. Robi, ma usun sinusse. Pane täiega! Nüüd läheb saatejuht ära ja tuleb piloot, sest enam siin nalja ei tehta. Oskar Otter, see oli Viktor Jänki, see oli for departure. Viktor Jänki, wind 040 degrees, 10, maximum 14 knots, runway 08, clear to take off, right turn. Runway 08, clear for take off and right hand turn. Oskar Viktor Jänki. Aga lähme. Nii. 6069, approaching my problem. Runner 6069, katine the whole point, bravo. Tõke koha peal, kogume kiirus ja lähme edasi poole. Runner 6069, red for motion. Ma heitan ausalt. On pidulikum tunne, küll. Ja ma loodan, et pidu läheb veel areneb. Oi, läheb. Nii, 400 on käes, võtame tagatiivad ülesse. Jätkame kõrguse kogumist ja parem poolne pööre oli meil. Jaa. Nii, 600 käes, lähme siis. Oskar Viktor Jänki is right now, wind for 08, request touch and go. Oskar Viktor Jänki, clear touch and go, runway 08, which after right turn. Runway 08, clear for touch and go and right hand turn. Oskar Viktor Jänki. Ma kuulsin siis nüüd praegu infot, et toimub esimene maandumine. Praegu siis on veel Robil natuke turvalisem maanduda, et hetkel on ta veel õpetaja kahekesi lennukis. Sujuvalt kaas maame. Ja... Ja oleme siin. Ära maha lase veel päris. Oota natuke. Lasta ripub. Ime ilus. Ime ja läheda kuhugi. Ja kaas peale. Karpa maha. Karpa maha. Kiirus on. Ja lähme. Nagu elu aeg oleks maandunud, täiesti nagu tead vana mees. Right hand uuesti. Ma ei tea, kas Robi näeb, aga ma igaks juks lehvitan talle. Appi, kuidas ta loperdab. Oskar Viktor Jänki, wind 030 degrees, 10, maximum 15 knots, runway 08, clear to land. Runway 08, clear to land, Oskar Viktor Jänki. Nii, nüüd tuleb teine maandumine veel koos õpetajaga ja siis läheb Robi üksi, siis tuleb õpeta välja. Tuled rahulikult maa pole ja mõtled ette, et enne maad tuleb ikka mõnus diivanisse istumine. Ja vaat, siin nüüd oled. Jaa. Oh, imepärane. Korras. Noh. Vaata, kui kiuksud tulevad, siis tulevad kõik meed, oh, see oli meister. See kiuksu saamine on nagu sõike hea märk.
aga nüüd läheb asi tõsiseks. Ma ei kujuta ette, kuidas ennast tunneb praegu. Nii, esimene osa on tehtud. Ma tunnen ennast hästi. Ma olen puhanud, ma olen endale selgeks teinud, proovinud, harjutanud ja tänase ilmaga testinud, nii et millal veel kui mitte nüüd. Robert rääkis ennist, et ta oma emale veel ei öelnud, et ta tuleb täna lendama, sest ta teab, et ta ema oleks siis magamata olnud. Hetkel teeb siin siis sellise auringi, et tuua õpetaja Tõnis koju. Tõnis tuleb kohe lennukist välja. Tšau, Robi! Tere, tere, Pire! Tubli! Kõik läheb hästi! Hästi läheb! Usun, et läheb hästi. Läheb. Ei, kuule, aga ma ootan nüüd krabid välja. Ja. Siis ma siit enam ei kuule. Jah. Okei. Continue to Linnahalli direct, QNH1028. No issues direct. Direct. Ma olen üksi lennukis. Ma olen üksi lennukis, Piret. No nii, sõbrad, ma olen üksi lennukis väljakutse raames. Võimas. Robi, pane täiega. Issand. Nii. Ai. Mul niimoodi käed värisevad. Lendan üksi lennukiga, ilma juhendajata, ilma õpetajata. Mul niimoodi käed värisevad. Meil on luba. Okay, 4-0-4-0. Sõita Alfalt. Probleemi saada, et Charlie, kus me jääme seisma, teeme viimase kontrolli ja siis tõuseme õhku. Nii, seis. Siivad on 10, segu on rikas, karpasans on maas, piikan on peal. Igaks juhuks kontrollin checklistis, kunagi ei ole liiga palju. Rolling point, olemas. Oskar Viktor Jänki, how many minutes you need? Oskar Viktor Jänki, sõeli for departure, right now. Me lubati rajale. Robi lubati rajale. No ta teeb seda ka esimest korda päris üksi, on ju? Päris üksi teeb kõik asju. Oskar Viktor Jänki, wind 040 degrees, 9 knots, runway 08, clear for takeoff, right turn. Runway 08, clear for takeoff and right hand turn. Oskar Viktor Jänki. Tavar. Nii, luba on antud. Lennuk on minu käes. Liivad on ja lähme. Kaas põhja. Kiirus olemas 50. Ja tõuseme. Korraks koha peale. 70 ja lähme. Nüüd ta veab sealt ise allaga tuleb. Ma lendan! Siin ju ei ole võimalik, et ta helistab kellelegi, et kuule, ma ei saa, ole hea, tule, aita mul lennuk maandada. Ma lendan. Kiirus on hea. Kis seda jalga. Ja parem pööre. Jätkame tõusu. Kivad on sees, karpa on väljas. Kõik on hästi. Nii tuhat on käes. Oskar Viktor Jänki ja Beam Tower orbit left. QNH1028. Beam Tower orbit. Orbit left tähendab seda, et üks maandumine enne mind. Ma ei saa enne teda maanduda. Robert peab praegu aega parajaks tegema ja talle öeldi, mine torni juurde. Poiss sa ilusti aru, mis talle öeldi. Tules tagasi nagu kulda. Asi korras, lähen torni juurde. Teen seal paar tiiru. Ma arvan, Robert naudib seda olukorda. Vabandust, Peetri elanikud. Ma tõesti väga vabandan. Ma tean, see on juba mugav, aga ma pean kuskil õppima seda enda meist. Surraks. Noni. Meie väike segav faktor on nüüd maandunud. Tema sellepärast natuke aega veetma suurlennuk tuleb maha. Suurlennuk järel on keeri selg. Meil on 3 minuti oote aega, et keeri selg tuleb segav. Selge. Nüüd, mis sealt ta nüüd läheb ja nüüd ta peaks kenasti edasi tulema hakkama. Runway 08, clear for touch and go and right hand turn. Oskar Viktor Jänki. Tavar. Siivad on 10, me oleme baasis. Karpasuhendus on peal, kiirus langeb ja kõrgus on hästi. Liigus meid ei sega. Kõige esimene maandumine, mina ja lennuk, maandume. Tuleb väga mõnusa ühtlase madala õhukase glissaadiga, läheneb. No, natukene vigurdab meile. Nii, ja tuleb? Ja seal ta tuleb. Olemas. Karpa sisse, segu rikas, kaas põhja ja näeme uuele ringile. Nägi! Tegi ära! Pau! Ta teeb veel samasuguse ja siis tuleb päriselt maha. Issand, kui äge! Täitsa lõpp! Kuidas sul tunne on? Sinu tipu kene, noh? Ei, mul on hea tunne praegu. Kõik on korras, kõik oli kena lähenemine. Korras, kõik oli alles ilus, oli kena, kõik oli side, oli korras inimene. Häälest kuule, et karaks ta närveerib või mitte. Ta rääks väga ilusti. Väga rahulik on, Robi. Natuke korrigeerisin üle lõpus, tõmbasin liiga palju, mõtsin järgi. Aga päästin ilusti ära, nii. Üks veel ja siis tuleb ta meie juurde. Väga tule, ootame. Palju tuult tuli. Kiirus üles. Mine on limat langerit. Ei laverit, ei maandu. Ta tuleb väga ilusti rahulikult. Tuleb. Niimoodi. Nii, ilusa kiuksuga. Kõik on stabiilne. Kaas põhja, karpasuhendus välja. Ja lähme. Lähe. Täis kaas ja minema. Kiirus on. Mina üles. Ja viimane õhkutõus. Aga praegu pole pikemalt maas. Ai, ja läks hoopis tubli. Enam läheb umbes sama. Väga hästi. Nii, ja nüüd, kui see ring saab tehtud, siis ta tuleb meie juurde.
see on midagi täiesti teistsugust. Oskar Viktor Jänki, orbit left. Orbit left. Oskar Viktor Jänki. Aga nüüd saadeti Robi pikemale ringile või? Ei, ta teeb ringi, aga orbit left lihtsalt. Kuna see teeb väga suure keri selle. Pireti Jüri, ma olen teile väga tänulik selle väljakutse eest. Võib-olla ei oleks seda veel 10 aastat teinud, aga siin ma olen. Ma ei suuda lihtsalt naeratamist lõpetada. Kolmas kord. Nüüd on juba tegelikult endal juba selline rahu, sest et me oleme 2 korda näinud, et Robert on suurepäraselt hakkama saanud. Ma näen oma kodu ka veel siit. Ma olen oma kodu kohal peaaegu täitsa. Täiesti uskumatu kogemus. Sürreaalne. Ja ma olen täiesti kindel, et see kolmas tuleb ka veatult. Oskar Viktor Jänki, wind 070 degrees, 12 knots, runway 08, clear to land. Runway 08, clear to land, Oskar Viktor Jänki. Liivapikendus on, karpasoojendus on sees, kiirust on, me oleme baasis, täpselt seal, kus me oleme peame, kõrgus on hästi. Head televaatajad, mul on hea meel, et te mulle kaasa elasite. Kui paljud inimesed on ma küsinud, et kuidas lendane läheb? Nüüd te näete, et ma lendan ise napilt üle poole aasta. Eks oleks aega ja palju õppimist, kõvasti teooriatunde ja matemaatikat, mis mulle üldse ei meeldi. Ja füüsikat, aga siin me oleme. Ma andan lennuki lõplikult esimest korda ise. See vaade jääb mul eluks ajaks meelde. Tallinna rada minu ees, täies ilguses. Ja kõik Air Balticud ja seab lennukid ootavad minu järgi, kuni mina maandan. Keegi enne määraselt ei lähe. Kiirus on hea, kõrgus on hea, tiivad on väljas. Minu ainus ülesanne on need maandada. Praegu loppardab midagi. Ei, see on tip top, see ei ole mitte midagi. Nii, ja... See on okei. Nii, kolm. Tuule, maas. Väikse korrigeerimisega tuul oli võimas. Aga ma maandasin lennuki Tallinna lennujaamas lennuväljal ise. Oskar Viktor Jänki, vaja Eko and Alfa Taxi to Apron. Eko Alfa to Apron, Jänki 5. Oskar Viktor Jänki, aitäh. Hea töö. Suur tänu. Hea töö, väga tore. Ma olen nõus, hea töö. Seal on Hotel Quebec Tallinna, we're clear to Paris Charles de Gaulle, Blue to 1-0 departure 4,000 feet. Kiivad üles, hakkas soojendus välja. Sierra Climb 4,000, Coca 3,720, I Baltic, 7 Hotel Quebec. Tower. Robert on ikka, mulle tundub praegu täpselt seal, seal kus ta olema peab. Clear to destination Lanakan, it's a 1-0 departure 4,000 initially, 1151 in the box, Tallinna 3491. Heston 3491, scope will be 1155. Sorry, 1155. Nii, nüüd on pidu, nüüd on meil on pidu, õpetajal on pidu, Robertil on pidu. Tehtud. 44 minutit. No kujutad ette. 44 kapteni minutit on Robertil kirjas. Uhke, uhke värk. Baltic 31 Juliet ready for taxi. Baltic 31 Juliet taxi, uudem point para, runway 08 report ready. Taxi plan. Täitsa kreisis. Kallis inimene, kuidas sa ennast tunned? Ma ei ole midagi nii ägedat teinud, mitte kunagi. Tule nüüd välja, ma tahan sind kallistada. Robi! Robi, sa ei kujuta ette, kui uhke ma olen su üle praegu. Yes! Sa oled lihtsalt väga tubli. Saad aru, mida sa tegid praegu või? Täitsa kreisi. Ma mõtlesin terveaegis, et kuidas see võimalik on. Ma ikka pabistasin ja olin närvis, aga... Ja nägin, et ma korrigeerisin õigel hetkel, aga ei, jooksus ilusti. Sa oled tubli ja tead, tünnis on mega uhke. Ja nüüd on kõige pidulikum moment. See lips on selleks saalas, et see lõigetakse sul nüüd läbi. Lips on läbi. Lips on läbi. Selle võid endale saada. Aitäh. Ma olen ikka nii õne, kui teid üksu vaatu. Mõtle poole aastaga ja natuke rohkem. Robi, see on lihtsalt mega. Kas sa saad aru, et see on ju alles algus? Ja ma tean, siis ma... Nüüd alles läheb põnevaks. Saab hakkata nagu päris asja tegema. Nagu Tõnis ütles, et see on... Käigud on selged ja õppesele patsil on oskad pidurdada ja sidurdada. Aitäh, välja mõtlesin. Mega äge. Tead, mis me nüüd teeme? Enne veel, kui sa pidu lähed tegema, tean, et täna tuleb pidu. Me lähme eelistame nüüd su emale. Lähme koju ära. Ma viskan sa ära, Piret. Unusta ära.